Ai Mukama, omwana w'ogu. Omureeberezi Bishop Nathan Ahimbisibwe okugamba ebi n'obu abaire naataho emikono abarundi 125 aha buriisa obwa Saint Luke Katojo Church of Uganda omuri Ruhama omuri Ntungamo. Ogu, n'embabazi ezirikuruga omu iguru. Ai Mukama, rinda omwana w'ogu n'embabazi ezirikuruga omu iguru. Bishop Nathan Ahimbisibwe naagira ngu hati arimu naayetooroora obureeberezi bwa South Ankole arikubuurira engiri y'okurwanisa obworo omu makanisa hamwe n'amaka g'Abakristaayo okurabira omu kuhinga omwani. Nyowe naraara abantu ba Uganda abarugire omu goolo ningira nanye nkagira nyeshongora gye omwiguru okwe kwonka obworo omushaija kubura na shiringi rukumi Omu nshaho, omu kwezi, omushaija aine amareju nkaanye mazima. Hariho owatembire bodaboda akahika owa nyina ati mazaara mpayo ekyarukumi nkuheereze owa bodaboda. Obwo obworo obwakushabisa shiringi rukumi okuziheereza nyokozaara obwo n'oburikunuuka. Omushaija wa Ruhanga ogu agambiire Abakristaayo ngu beekoremu omurimo kukoresa amataka gaabo okuhinga omwani kibahwere okwongyera aha ntaasya yaabo. Ab'eishe-emwe ekazi 12, waagira 12 okabazamu 7,000,000 aha myaka etaano, garaigwe n'ahagati ya 7,000,000 na 14. Hati omu myaka etaano erikwija, nibaija kuba nibaihamu esente ezirikukirayo obukye ni 804,000,000. Ezo n'ez'ahansi, ningira abaine omwani mwakimanyire. So ekanisa neetunga 804,000,000 eine eki etakukora. Bishop Ahimbisibwe naagira ngu n'eky'okutangaaza okushanga ngu Omukristaayo aine eitaka beitu tarikubaasa kushomesa omwana. Nyine amataka g'abantu agu nkuzaho nkareeba nti mbwenu ogu gwatera eitaka nti nk'eri yarintiiza nti nk'eri yarintiiza kumara eki nakurikora atakukikiriza kwonka we takukireeba hariho ekiti kimwe ky'omuyembe aho hariya hariho ekya vakedo kimwe hariya hariho ebishati by'omwani oreeba oreeba omuntu ogwo ti nk'ogu we nateekateeka ata. Bishop Ahimbisibwe naagira ngu omwaka ogu obureeberezi bwa South Ankole butungire miriyoni 51 okuruga omu mwani ogu baahingire omu myaka eshatu yonka nikwo kwehanangiriza Abakristaayo nabo okwejumbira omu kuhinga omwani. Bamwe omu Bakristaayo b'oburiisa bwa Katojo basiimire Bishop ahabw'engiri nungi ey'okurwanisa obworo. Abaasa kutubuurira engiri erikutureetera entunguuka nk'okuhinga omwani hamwe n'okurwanisa obworo. Ekigambo kya Bishopu eky'okubinga obworo, engiri egi etugasiire. Omu maka gaitu twabanza kukora ebigambo bye, turiyo nitutunguuka. Gashakwa Erias Rutugusa.